Наа чыл чағдап чатханы прай нимеде кӧрінче. Город аймахтарда орамалар чазалча, аймах ӧңніг оттар чарыпча. Асхыс аймаандағы ааллар ідӧк пір тиңе чазанып пастапчалар. Ӱгредіг, культура паза спорт учреждениелері, аал алнынҷа кізілер Наа чыл кӱзенек тохлатча марығда араласчалар. Пу марығның сыйых чыындызы 100 000 салковай. Ол ахча аймах бюджетінде чыл сай салылча. Сыныхтағ комиссиязының алнында оой ла нимес пӧгін турча: артыхтарның артыхтарын адирға. Пӱӱл марығда аралазарға прай 80 чахығ кірген. Полған на араласчы нинҷе пар кӱзін паза узын чайаачы тоғысха салған. Кем-де пастағызына араласча, кем-де пу киректі ӧтіре пілче. Позының тоғызын харасхыда паза кӱн чарыында сомға суурып, ыс пирерге кирек полған. Пӱӱл уғаа кӧп кізі, кем чуртағҷылар постарының турларын ӧңненчелер, я. Сіліглепчелер. Кӧрінче, хайди постарының кӱстерін салчалар пу марығға, пу тоғысха, пасхалары кӧрзін тіп, чӱректері ӧңнензін, кӧдірілзін тіп. «Пос тураларын чазиры» номинацияда ікі пастағы орын пирілче. Артыхтарның артыхтары Денис Асочаков, Ӱс-Чул аалдаң, паза Евгений Чебаненко, Асхыс посёлоктаң, пол пардылар. Наа чыл кӱзенек тохлатча марығ Асхыс аймаанда сигіс чыл изере иртірілче. Аның араласчылары пу тустың аразына кӧп ниме хатапчалар, наа ниме дее сағын табарға ээрінчелер. Кӧп хайығ харасхыда чарыҷаң аймах оттарға салчалар. Че тура алны кӱнӧрте дее харах ӧріндірерге кирек. Ам пу чыл піди кӧргенде, именно культура учреждениелері хайди-да кӧмес наҷыл парған. Ноға, потому что оларға чоохтаам сразу. Харада ла чтоб чарыбазар, кӱнӧрте чтоб только харахха истіг полған. А піди мындағ всякий номинациялар полза, многоквартирный туралар аразында мының алнында если араласчаңнар, то ікінҷі чыл пірдеезі араласпинчалар. А частный пу туралар аразында конкурста кем участвовал полған, олар хозыл парғаннар. Вот олар матап, матлама піди участвовать полчалар. Марығға 200 азырох сом ызылған. Араласчылар тоғыстарын прай саринаң кӧзіт пирерге кӱстенгеннер. Хазыр ӱзӱріг соонаң постарының номинацияларында чиңісчілер полыбысханнар Индіркі Паза аал чӧбі, Асхыстағы лицей-интернат, Пилтірдегі ӧӧн школа паза Асхыстағы лицей-интернаттың пӧлии пасталығ школа. Олған садтары аразында Асхыстағы «Тирегес», культура паза спорт учреждениелері аразында аймахтың культура паза тынағ кіні, аймахтың ӧӧн библиотеказы, «Афалина» спорт комплексі паза Индіркі Тӧӧ аалдағы школаның тадар иб музейі. Алексей Боргояков, Дмитрий Симонов, хабарларға.